Bolehkah Nabi tidok ake tunjuk muko di mahsyar kepado ore yang tidok mengamalke sunnah? Betul ko dok Nabi tidok ake tunjuk muko ore yang tidok mengamalke sunnah Nabi? Gini, kito nok oyak guano ke, Nabi ni penyaye. Dio ake tunjuk kepado umat dio. Tetapi ado keadae dio dihale daripado nok bejupo denge umat dio. Sebab masalah umat dio ado masalah. Mako mengamalke sunnah Nabi ini ambo tok tahu. Adokoh balase dio Tuhe tok ake gi, Nabi Muhammad tok ake tengok kito. Oh, besar nah lagu ni. Neh, nescayo jadi ko wajib doh pulok. Tapi sunnah Nabi ni sunat sahajo. Neh. Ambo tok tahulah. Betul ko dok ore tok amal sunnah Nabi, Tuhe Nabi Muhammad tok si jupo nge dio, tok si tengok muko dio.